Ырыа-тойук искусство эйгэтигэр дьоҕурдаах уонна үгүс ситиһиилээх оҕолорго анаан Саха театрыгар быйыл аан маҥнайгытын култуура уонна духуобунас миниистирин баала ыытылынна. Сиһилии Саргылана Федора сюжетыгар көрүҥ. Саҥа дьыллааҕы алыптаах баал Пушкин эпохатын истиилинэн ыытылынна. Бырааһынньыкка Саха сирин араас муннугуттан 44 оскуолаттан 84 оҕо, ону тэҥэ музыка уонна үҥкүү колледжын устудьуоннара кыттыыны ыллылар. Бу баал наһаа дакааста. Быйыл Москваҕа Всероссийский конкурс артистов балета и хореограф буолбута. Онно биһи кыһыл көмүһү ылбыппыт. Ыалдьыттар Пушкин хоһооннорун аахтылар, бальнай үҥкүүгэ күрэхтэстилэр. Бу түмүгүнэн бүгүҥҥү бал хоруолун уонна королеватын быһаардылар. Кэлэр саҥа дьылга улахан конкурстарга эмиэ кытта турабыт оҕолор. Международная, республиканскай конкурстарга кыттабыт. Оҕолор улахан баҕалаах оҕолор үөрэнэллэр. Өссө даҕаны үөрэнэ Республика Ил Дарханын этиитинэн музыка уонна искусство оскуолалара үөрэх тэрилтэлэриттэн туспа көһөн культураҕа холбостулар. Онон ырыа-тойук, искусство эйгэтигэр үгүс болҕомто ууруллан, быйыл музыкальнай инструменнарынан хааччыллыы тэтимнээхтик барда. Бу, биллэн турар, кадры бэлэмнээһиҥҥэ олук буолар. Бу оҕолору тутаммыт, көрөн-истэн, улахан таһымнаах биһиги исписэлиис оҥорон таһаарыахтаахпыт диэммит бу ыаллаах бу баалы биһиги тэрийэн ыытабыт. Уонна бу биһиги школаларбыт быйыл үрдээх үчүгэй ситиһилиннилэр. Ол курдук Алданнааҕы музыкальнай школа Россия бастыҥ школатын быһыытынан буолла. Уонна бу Үөһээ Бүлүү музыкальнай школатын учуутала сыл бастыҥ учууталынан буолла. Саҥа үүммүт дьылга культура уонна искусство эйгэтигэр улахан болҕомто киинэ сылыгар ууруллуо. Ону тэҥэ «Музыка барыларыгар» диэн бырайыагы олоххо киллэриигэ үлэ салҕаныа. Саргылана Федорова, Айтал Никитин, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.